Mphulaphuli welizwi FM. Ukuba ungumshumayeli ongahle abesiqongeni ngale Pasika, nceda uzenzele ithamsanqa. Siba sicacisa amazwi asixhenxe kwilizwi FM ngolwesithathu, intsimbi yesithandathu ukuya kwintsimbi yesithoba. Ukuba ungumshumayeli kwakhona, ingakuphosi le ngcaciso yamazwi asixhenxe. Ilizwi FM siyintando yakho. Amazwi asixhenxe ashunyayelwa phansi kwengongoma ezintathu. Okwangoku mandizibize ngesilungu. One kuthiwa yi-tradition, kuba amazwi asixhenxe awasuki kuwo kodwa asuka kwinto ekuthiwa yi-tradition. Okwesibini yi-ontology. Okwesithathu yi-phenomenology. Kaloku lento uyifundayo kumazwi asixhenxe itekisi, yona ngokokwayo ayithethi into, kodwa ithethelwa into eyithethayo zezi zinto zintathu endizithethayo. Silinde ke mphulaphuli, sabe sikunye nawe rhoqo ngolwesithathu ukusuka kwintsimbi yesithandathu kuya kwintsimbi yesithoba. Yinkqubo le ekhethekileyo elungiselelwe wena. Uba ungumshumayeli kumele okokuba ingakuphosi le nkqubo. Ilizwi FM siyintando yakho.